Nah, itu dia bisa. Tau begitu, gua kagak panggil lu kesini deh. Yang cocok mana ya? Yang ini apa nih buat jahit bahan ini? Yang ini, Mak. Kok pas bener sih lu berdua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan sini. Duduk. Ya, Bu. Langsung aja ya. Lu bantuin gue potongin benang-benang yang belum rapi, terus nih pasangin kancingnya di situ. Bisa kan? Insya Allah bisa, Bu. Kagak usah panggil gue ibu, panggil aja emak. Iya, Mak. Tuh, kerjain dah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Oh, lama bener dah. Kan Dede kerja, Mak. Emang ada apaan sih, Mak? Tadi kayaknya penting banget. Nih, gue dari tadi kagak bisa masukin benang ini ke dalam jarum nih. Ayo masukin dah. Iya. Penting, Bang. Penting banget. Lama bener lo ah. Bisa kagak? Iya, Mak. Biar Intan aja yang masukin benangnya. Ah, nggak apa-apa. Ayo masuk. Udah, ayo. Udah sana masuk. Nah, itu dia bisa. Tau begitu, gua kagak panggil lu kesini deh. Yang cocok mana ya? Yang ini apa nih buat jahit bahan ini? Yang ini, Mak. Kok pas bener sih lu berdua? Nih, yaudah. Din, Dinda. Din. Lo kenapa sih? Jalan buruan. Buruan. Iya. Mak, ada yang mesti Dede kerjain lagi nggak? Kagak ada. Oh, berarti Dede boleh balik lagi dong ke tempat kerjaan Bang Hafiz. Ya iyalah, buruan sana, balik lagi. Iya, Mak. Buruan berangkat. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong paku. Tolong paku. Aduh, Mbak, yang bener dong, Mbak. Gimana sih jalan? Saya udah bener, Mbak. Bener gimana? Motor gue nih. Motor gue nih. Bukan, ini motor kita. Motor gue. Enak aja, ini motor kita. Motor gue nih. Enggak, ini motor kita. Motor gue. Mana sih ini? Motor gue nih. Enggak, ini motor kita. Ini motor kita. Udah. Ini sebenarnya motor siapa? Motor gue ini, Bang. Abang, lo pakai logika aja dong. Masa cewek cantik kayak kita nyolong motor? Bukan, Bang. Udah lu ngaku aja lu. Udah lu ngaku aja lu. Tolong! Tolong! Apaan tuh? Apaan tuh, eh? Setan sakit banget ya. Oke, sekarang gue turunin. Tapi lu janji ya, lu kasih tahu siapa yang ngambil tuh motor. Iya, kita bakal kasih tahu siapa yang nyuruh kita ngambil motor itu, Bang. Janji lu? Kita janji kita kasih tahu, turunin sekarang. Udah, benar? Bener, Bang, kita bakal kasih tahu kok. Ini rumahnya. Bukan yang ini, Bang. Tadi lu berdua bilang catnya warna putih. Emang warna putih, Bang. Tapi bukan yang ini. Yang warna putih itu, Bang. Pagar warna putih itu. Oke. Tapi lu berdua janji, jangan ngambil lagi barang orang lain. Iya, kita tobat tuh, kita tobat. Iya, Bang. Iya, Bang. Kita tobat, Mana tuh orang? Kelihatan tuh larinya. Mana dia ya? Wih, kayaknya Bang Superhero dapat lawan yang seimbang nih. Wih, kayaknya Bang Superhero dapat lawan yang seimbang nih. Wah, kemana tuh? Kejar ah. Nganu, Prik, aku tahu kok kenapa kita berdua dikumpulin di sini. Emangnya kenapa? Mesti Bang Hafiz mau naikin gaji kita. Yang benar kamu, Tir. Wow. Tahu aja lu, Cir. Bukan cuma gaji doang. Tetelan sama tulang-tulangnya sekalian. Itu gaji, Bang. Gue mau ngasih tahu nih, kampung kita ini situasinya lagi rawan. Jadi kalau bisa ini tempat jangan sampai kosong. Siap, Bang. Siap, Bang. Nah, kalau lu mau istirahat makan, lu gantian dah, Ingat, waktu lu 30 menit. Paham? Paham, Bang. Nganu, Bang, saya juga paham. Bang, urusan kita berdua kan sudah kelar. Iya. Terus Dedek gimana? Sampai sekarang saja dia belum datang. Ya udah, lu jangan ngurusin si Dede. Biar Dede urusan gua. Nganu, Bang, bener katanya Japrik. Apa nggak adil? Nggak adil bagaimana? Lah itu si Dede diurusin. Lah kita berdua. Ya maksudnya gua biar si Dede gua yang negor. Terus kita berdua nggak ditegor? Oh, jadi lu berdua pengen ditegor? Ya iyalah, Bang, kan sama-sama karyawan. Iya. Hai Kuncir. Hai Bang Hafiz. Hai Jabrik. Hai Bang Hafiz. Gua jalan dulu ah. Gimana, Brik? Gini kan adil kan? Cuman kamu ndak mutu. Hai Kuncir. Hai Jabrik.